oleks suht norm pimp . Ma arvan küll , jah . ma nagu , ma hoolitseks . jah , ja sul see kasukas on olemas juba . seda küll , ja outfit on olemas ja mul on kepp ka . jah . mul ei ole see klassik- . jah , mul ei ole see mingisugune , mingi kuldse , ma ei tea , mis nagu selle tipuga mingi loomakoju käib , mul on funktsionaalne . jah . mul on . sa oled niuke praktiline pimp , vaata . sa teed nagu raamatupidamist ka , Evergi . külapood on sinu ees , sinu kõrvaaugu sees . siin on nii palju kaablit , et tehniliselt me saaksime minna teha nagu köie alla siit rõdult . Siin on piisavalt . Et põgeneda , jah . kui vaja on põgeneda , siis saab põgeneda . Et laskuda siit rõdult alla sinna noorte poiste tuppa . noorte spordipoiste tuppa . siin on ja liiga palju lapsi ümberringi nagu häirivalt . Lihtsalt nagu liiga palju lapsi on häiriv . nojah , nad lihtsalt ärkavad vara , hommikusöök on liiga vara , teevad trenni õues liiga vara . kõik on liiga vara lihtsalt , jah . Nemad ei ela selle päevaplaani järgi , et noh , sa jood kella kolmeni . põhimõtteliselt küll . aga ma proovin selle lahti saada . ma lõikasin küüned ära ja siis ma üks kuradi . öörahu on mingi kell 10 või 11, ma ei mäleta , mis see suvelaagrites oli . Ma ei tea , 9 äkki või 11 on vist see default nagu riigi . No. Nii , nagu külapoe müüja on vaikselt nautimas saatuselaagrit keset ajametsa ja ta vaatab kaugusesse ja seal pole midagi muud kui vaid puud ja rahu . Nõnda on ka tänane episood alanud . Mina olen nagu ikka Karl-Alari Varma ja minuga , no stuudio selle kohta ei saa öelda , minuga siin kuurordis suvetuuril on Ardo Asperg . Hei , hei sulle . Võsul oleme . me oleme Võsul , jah . me oleme Võsu Männimetsa , Männisalu , kuskil Männi koha . Männiga seotud . Ja kuna ma olen Võsul ka , siis ma otsustasin , et ma kannan päikeseprille , sest et 5 miinust . Täna oli äikse torm . jah , aga ma magasin too aeg . jah , tore , et sina sellest läbi said magada . ma ei tea , miks ma nii passiivagressiivsus . sa olid nagu mingi koer , vaata , kes läheb voodi alla peitu , kui äike on . me jagame tuba ka ja siis noh , see on niimoodi kõrvuti voodid , et noh , mina olen vastu seina ja sina oled nagu akna pool ka veel , vaata , ja siis sina magad rahulikult otsa akna all , noh , teisel pool jääb mingi tormituuled on ju , äike käib , kõik vihm peksab ja siis ma olen nurgas full niutsun nagu seal nagu ei . no rahulikult lähed laserliselt edasi . See oli siukene tuul oli , et ma mõtlesin , et kas meil on mingi koristaja toas tõmbab tolmuimejaga mul otse kõrval või . aga ei , lihtsalt akna taga oli . päris karm . ma vaatasin ja , et noh , siin on , ma ei ole siiamaani viitsinud , noh , seal on asjad , mis on maha kukkunud . ma ei ole viitsinud üles korjata veel . vaatame , mis saab . järgmine aasta ei saa enam siia tulla . nojah , noh , ohud . Lagastasite kõik ära . selles mõttes mul ei ole . traumeerisite lapsed ära . seda me tegime küll esimene õhtu , jah . hoidsite neid üleval . me jõudsime ja nagu hilja ja siis jaurasime , sest kõigepealt oli see , et me proovisime ukuleeles , mul on Võsul ukuleeles on siis show'd . täna on 3. päev . ja alguses me üritasime seal nagu , noh , kuidas ma ütlen , pidu teha õhtul , et noh , oleme show'd ära teinud , natukene tantsime ja tunneme hästi ja siis me olime siis 15 minutit tantsinud ja siis naabri tantsib kaebuse sisse . see oli nagu okei okay. . ja kas see oli , nagu nende tantsuliigutuste pärast või ? muusika pärast ikka . jaa , me kuulasime , mis meil playlist'is oli . viimane lugu , mille peale vist tuli , see oli Nicki Minaj . See truffle , mis tal on okay. see , jah . Truffle butter . see järelikult siis Rakvere linnapeale ei meeldinud . Rakvere jah , täitevvõimule ei sobi . see on väga vale sõnumiga , mis nende jaoks .
Rakvere linnapea , kel teda ise ju ei olnud kohalgi seal . ei olnud , see oli tegelikult nende majahoidja ja põhimõtteliselt jah . Rakvere linnapea on ikka retsilt hea ametikoht järelikult yeah. , sul on raha , et ehitada mingi Võsu otse mere äärde mingi , ma ei tea , mingi Jeffrey Epstein'i villa . Full villa jah . ja palgata keegi , kes seal elab põhimõtteliselt yeah. aasta ringi sees . hoiab seda , küt- , noh , seda praegu ei küta , aga põhimõtteliselt hoiab yeah. jah . see on hea rets jah . ja siis Rakvere maksumaksja . tulge Võsule , vaadake , mille teie kinni plekkisite . vist hea , mis te olete siin korraldanud . otse rannas . Sest me olime jaa , ja siis me tulime siia nagu sellesse majutusse ja siis meil see koht , mitte kohtunik , aga kohalik treener oli ka koha peal , me küsisime kellega , noh , kas see häirib või niimoodi , siis no ei, ei ole , siin ei ole kedagi eriti , maja on tühi . ei olnud tühi yeah. . kõik kuulsid . mis oli , mul see treener ütles ka hästi , et noh , et te ei pidanud kuulma ja te pidite magama . mis oli väga aus jah  vaata , see treener oli harjunud , et noh , täiskasvanud meestega tegelema yeah. . et ta on harjunud neid mingeid 9-aastaseid kamandama , vaata mm. . et mõtle , kui sealt väikeste poistetoast oleks tulnud mingigi heli , ta oleks kindlasti sisse läinud . kurat , kas sa vait või ? Mingit kultuuri ei ole , mõtle sulle . noh , öörahu juba ammu onju . aga siis kui ta tuli toa , ta tuli toast välja , siis esimene , keda ta nägi , olin mina ja Popov , vaata . vist ei hakka välja viskama . see on see Abe Simpson kihv . siis ta tuleb tuppa ja siis läheb kohe välja tagasi . jah , täpselt . aga muidu on nagu suvetuur mõnus olnud . no välja arvatud sääsed , vaata . ma ei tea , kas seda on kaamerast näha . siin on punn , siin on punn . ma ei tea , kas seda põlv . rõve . jah . aga muidugi lahe on ka , et suvel , noh , praegu on niisugune klassikaline Eesti look ka , et mul on sokid ja sandaalid mm. . mis on tegelikult väga praktiline . no see on plätud õnneks sul , nii et see nagu ei loe . aga plätu ei loe või ? ei , see ei ole sandaal . okei okay. , et see on nagu okei okay, või ? see , ma arvan , et see on see mingi see loophole jah . et sandaalil peaks siit kanna juurest ka see mingi rihm olema veel või ? jah , ja see on nagu mitte selline rihm , mis sul on see koos nagu , vaid sul on see nagu kaks rihma või üks rihm ja siuke peenike . see on okay. plätu . aga plätu ja sokk on nagu väga praktiline tegelikult mm . -hmm. ma tean , et võib-olla moeinimestel on mingid kobisemist , aga tegelikult ja. Nagu see on ideaalne kombo . sul on õhku , aga samas su jalg ei saa sitaseks . jah , ei ole kohe nagu ära meesitud . nagu me teame , Võsu tänavatel on lihtsalt sitta täis . keegi tapeti ära just . siuke , see on tavaline . kes teab , mis seal metsas toimub . ja. Ja siit edasi läheb mets jah . me oleme täpselt metsa piiril  siia läheb ka , see on suht jalutada siia metsa vahele , siia kuurorti . siin on nagu jah , nagu ikka need satanistid tõenäoliselt ohverdavad neid laagrilapsi siin . iga päeva käib vähemaks . see rätik , mis ma sain siit , nagu ta andis rätiku kaasa , aga see oli verine . jah . ohverdusveri ilmselt mm . -hmm. ja kõik need madratsid siin seal teistes tubades ka mingite plekkidega nagu koos . no ma olin eelmine aasta ka siin  nii et , mida plekid on tulnud . ma arvan , see on niuke . Dan jobistas kõik voodid täis . no okei okay, , ütleme , et Dan oli . see on see , et isegi mingi 13-aastased poisid on see , et ajavad Dani siuks . ei , see ei olnud minu märg unenägu . näitavad . see ei ole minu jobi . näitavad Dani poole ja treener on ka aus usutav . aga jaa , ma siin , meil on siin laua peal erinevad joogid . üks asi , mis muuseas on  on selline , eile meile anti seal mingi Türgi , siin on nagu , Võsul on pood , mis müüb Türgi tooteid põhimõtteliselt ja see oli üks selline jook , et sidrunilimonaad yeah. ja see maitseb täpselt nii , nagu see Mountain Dew tahaks , et ta maitseks . ta libiseb , see jook libiseb kindlasti , kui sa mõtled , kas libiseb või ei libise , see libiseb ja et see on hea ja siis teine asi oli selline asi ja ma vabandan , kui ma valesti hääldan , ta mainis seda mul . välja nagu sul kilekotis nagu see üks suur punane tildo . aga ma panen selle kohe suhu . see , ta ütles minu meelest , et see oli tšuk-tšuk . midagi sellist , mingi maa pähklitega ja granaatõuna mingisugune maius , kus on nöör läbi . ja ma mõtlen , et ma maitsen seda . kuidas see siis tundub ? no jaa , pane see suhu . see on kusjuures Türgi president Erdogani lemmikmaius . ta kogu aeg deep-throat'ib neid . väga hea . kas see , et tema teeb seda või see maitse ? mõlemad . maitseb hästi , jah ?
Hea maik on. Hea tekstuur. Sa võid teiselt poolt võtta, kui ta on. No jah, nagu seal selles multikas, et lõpuks me suudleme. Mõlemad seevad ühest otsast. Nagu erinevast otsast. Leedi ja lõpuks. Kui siit tuleb siis see nöör välja, aga oled külje peal, kus siis saamu seda, kui tead. Äkki see nöör maitseb ka hästi. Ma ei usu. Või võtta. Jah, ta võid kus iga võtta. Ja ma olen... Nöör on sealt läbi nii kui niigi, siis ma nii kui niigi maitsen seda. Jah. Wow. Väga hea. Ja. Jah, see rikkalik. Teile liiga magus ka. Ei ole. Kartsin, et see võib olla liiga magus ka. See on nagu väga huvitav maiuse formaat. Ei, nagu, ma ei teagi. Ta näeb nagu mingi vorstikene põhimõtteliselt on, et nagu selle sisse, et see on nagu mingi želee moodi asi või on ümber ja mulle väga maitsus. Jaa, no ma arvan, et kui te läheks kuugi hot lipsi lattu, siis seal oleks nagu selliseid tildosid riiulite kaupa. Nagu just sellist mingit punaseid, mis natuke läbi paistvad. Jaa, ma nägin seda kaugusest. Seal nagu poel etis ja ma alguses minu esimene reaktsioon ei olnud tildo, vaid ma ei noo mingisugune täidetavad vürts või nagu paprika või mingi pipramoodi asi. Läid oli välja, et see oli õppis komm ja maius. See on ka okei. Okay. Võib-olla parem isegi. Jah, seal on mingid limonaadid asjad, saiakesed, kohv, mineraalveed. Tööinspektsioon käis. Kõik asjad on. Jah. Passed with flying colors. Mingid vürtsid meil mine aast ostsin vist mingid vürtsiga sealt. Kiosk 83 ja. Vist oli. Kiosk oli igates õige, ma ei tea, mis see number oli. Jaa, aga no see on otsa, seal Võsul on see üks pea tänav ja seal see pood asus, et ja mul on suu asju täis. Nagu need pähklitükid igal pool. Ma ei saanud aru, kui väga mul suu seest katki on. Sääsed ja mingid koid ja herilase tükk. No eile selline liblika, nagu see öine liblikast tuli tuppa, et see oli küll queen moth. No. Igasugu elajaid siin, jah. Siin on looduse keskel, et suvetuur ise nüüd alles hakkab pihta. Et meil on siin Võsul 4 päeva. Siit lähme korra tagasi tsivilisatsiooni Tallinnasse, et saab Võsu maha pesta endalt ja niimoodi. Ja siis on meil see buss ja reis. Tartu kalustame pihta ja üle Eesti sõidame. Lõpetame Narvaga bussis. Ja siis on veel Tallinna showt ka pärast seda. Seal buss on lõpuks tõstetud telliskivide peale, et rattad on alt võetud, põlema pandud. Korraks jätame. Valvetan alas. Buss on müüdud Venemaa. Juba, jah. Vaata sanktsioonide tõttu ei saa neid välisma autosid importida. Ütleme niimoodi. Eestist varastama ja seal müüma. See on luksus kaup seal nüüd. Ja. Siis me käisime, oli plea, mis putu, kas see oli, ma loodan, et seda mind ei söönud. Siin on need parmud ka, need on need eriti valusad. Aga me käisime kohalikus külapoes ka. Siin on ka päris jookene tunda külapood ja minu lemmik oli see, et seal on pikk järjekord ja siis ikka vaata, sa saad kohe aru, kes on turist ja kes on kohalik. Sest kohalik oli esimene küsis, et anna mulle siis leti tagant liha ka. Teise leti tagant, nagu muidugi kohe läks, eks ole see müüja sealt kasvast ja andist ära, mis iganes. Ja siis teine, sihuke vanem daam, korralikus solitses heas juba, ja siis ütles, et anna mulle 2 pudelikke odavamat viina, mis sul on. Ja siis tegutis sinna leiti, ja üks blokk seda halli suitsu ka. Ja siis ma olen nagu nice, sa oled, see on see päris Võsu elu. Ja sealt vanem daam, ta oli bad bitch. Ta oli old bad bitch. Põhimõtteliselt, jah. Ma räägin vahepeal, et mulle ka mul akku tühjaks siis, et mul ei ole klappe peas. Nii ma kaasa ei võtnud. Muidu kõik, ma loodan, et see kvaliteet on nagu aksepteeritud. Kas sa näed protsenti ka praegu? No ta teeb seda klassikust, tal on nagu 300 patareimärgikest ja viimane kadus ära just, nii on tühi nagu akku näitab. Ja ma vaatan, ma veel ei tee, ma veel ei vaheta ära patareid. No see on see, et kus autol on see
kütusemõõdik on nagu nullis, aga noh, tegelikult sa aurude pealt ikka natuke sa ei tohi veel. Siis seisma jäädagi, see ongi see, kui jätad siis seisma, siis on läbivad uusi tööle vähe, aga praegu aurude peal veel saab hakkama. Jah, kuidagi veered välja sinna. Loksub natukene veel sisse sinna. Jah, et ma mõtlesin jah, et teeme siukest episoodi ka, kus me siin arvatame, et külalisi praegu veel kutsun. Kust me ei tea, et kas see, mis me räägime, üldse salvestub. No mina tean praegu, et salvestub, aga mingis hetkes midagi läheb kaotsi kindlasti. Aga me ei tea, mis osa, kas kõige parem kuld või mitte. Jah, jah. No see on subjektiivne ka nagu. Kas keegi vist oli või plie õues? Ma ei tea, mis trenn see on. Ütlesin ma, kuna suvetuur on, siis teatud minu üldreeglid nagu ei kehti. Nagu me teame, et ma muidu ei joo, aga... Sa ei joo ja sa ei söö tomatit, on ju. Ja sa oled nagu eile lihtsalt räigelt päkis panid nagu noh tomateid kurku, tõmbasid ninna. Jaa, ma lasin nagu ketsupit tomatite peale. Jaa, tõmbasid ketsupit riipu ninna. Määrisid silma laukusele. Ja nüüd panin tampooni tomatisse, pastasse ja panin endale peeruse. Otse vereringesse. Noh, proovime, kuidas see kirsi garaas on siis. Pean ütlema ka, et praegu kell on umbes. Mis te arvate? Jätke kommentaarides. Ütleme nii, et see... Vaata, kus see protsent on. Jah. Protsent on 6, alkoprotsent on 6, et kell on vähem, kui on see alkoholi protsent. Seda kell. Kas seda kell üldse 2 on saanud või? Vist ei ole. Hea, kui ta 12-ki on. Jah. Ma eeldan, et vast mingi... Mingi ühe paik on äkki, mist juba. Aga noh, ta on... Kuidas ma ütlen? Ta maitseb paremini, kui ma kartsin, sest kirsi asjad tihti peale võivad minna liiga nagu selliseks magusaks või nagu läägeks. Aga see on nagu okei. Siin on nagu veits seda hapukust ka veel alles. Et lõhn oli küll alguses kohe nagu mingi siukene, no mitte kurgurohu oma, aga selline siirup. Ja see alkohol lisab jah sellist nagu mitte magusust. Tegu ma olen sellise joogi kunagi kettinud just. Väga hea. Ma mäletan. Ma olen kindlasti rääkinud seda lugu, kus ma olin nendes ametiühingu liitudes suvepäevadel olin isaga ja siis kõrval oli selle Viru õlle telk. No suht palju, isa läks kohe, sai sõbraks nendega. Jõin seal palju, siis viimase asja nagu magama läksin, siis ma jõin põhimõtteliselt oligi siia see dollar olid veel hästi populaarse kõik need džinnid tegid oma erinevaid maitseid ja siis siidrid olid ka väga paljud erinevate maitsetega, et nagu see alkopoppide ajast oli, kus oligi sul olid aga see oli põhimõtteliselt kõik oli lastele brändid kus sul oligi noh pingviini džinnid ja kõik oligi lihtsalt noh, et maksimum lastele saaks nagu juua ja siis oligi mingi roosas siuksed asjad ja ma mäletan, ma jõin neid palju ja siis ma kettisin nagu hommikul seda roosat välja. Mul praegu tuli nagu flashback otse sellest. See on ka tore, nagu ilus roosa on juke. Jah, see oligi hele roosa kett. Ja läbi paistev siukene. Nagu mul ei tulnud söö, ma ei söönud midagi terve praegu, ma ei jõin vaata. Ma üks kord, kui ma olin, sõitsin Pärnust Tallinna, siis mul bussis istus ka kõrval mingi. Väike nagu poiss, sest terve aeg mängis oma mingid mänge on ja päädi peal ja siis kui Tallinna jõudsime, siis nii rahulikult niimoodi pani selle päädi kotti tagasi lukk kinni, tegi teise luku lahti, võttis kile kotti välja, voltis lahti, siit pah! Ja ka niuke neon, mingi niuke hele roosa. Aga nagu kalkuleeritud liigutused kõike rahulikult, no yeah. Ütles, et see on mul igakord juhtunud, nii kui ma Tallinnasse jõuan. See ei olnud tema esimene rode. Ja siis, jah. Ja täpselt nagu, noh, see poiss, noh, näha oli ühtegi kaalikat, ei olnud söönud, vaata. Mitte mingit brokkolit, lillkapsast midagi, noh, see oli ainult, ma ei kujuta ette isegi, mis sa pead sööma nagu mingit mullinatsu ainult.
ja no see oli mul oli siis kui kui me esimene päev tulime siia siis Dan oli roolis käisime Circle K-st ju läbi ja mis ma võtsin endale oli üks Monster ja siis seal Circle K-s on need nagu külmad need jääjoogid või nagu slurrid või mis see on siis slurpid slurry kõlab nagu mingisugune ma sõimane inimesi aga racial slurry ja väikse racial slurry võtsin lihtsalt et kui sul on kõigist oled seal kaasas ja siis müüja ütleb näe okei vau palju ma sellest 3.40 maksan davai aga seal olid jaa need nagu jäätisejoogid ja siis oli ka see õuna oma noh täis neoonroheline mitte ühtegi looduslikku maitseainet ja see oli noh võrratu lihtsalt see oli täpselt see mis ma tahtsin kui ma võtan nagu neoonrohelise joogi ma ei taha seal tunda et see on mingi loodusliku mahlaga tehtud või ma tahangi teada noh tunda neid e-aineid seal olid mingid tükid ka veel sees ülirõve oli aga samas noh mida ma ootasin ülihea ma olen nii rahul selle joogiga ma tahan seda veel see nagu Dan ütles need on need neerukivid mis seal sees on juba pre-neerukivid jah et see on nagu kunagi olid need sellised asjad kui mina veel noor olin et sa ostsid nagu mingi tegelikult siiamaani on olemas veits ja ma kunagi see oli siis isegi paar aastat tagasi ma ostsin ühele sõbrale see on selline nagu muna ostad siis sa paned nagu see on siuke suur korv nagu vikerkarv oli muna siis paned vett peale onju või siis mingi hetk see muna nagu koorub tuli üks sarvik välja siukene pehme nagu mänguasi üks sarvik sealt välja ja suht sarnane et nagu see neerukivi on ka see et ta on minu sees saab vett mingi hetk ja siis ta koorub nagu täis neerukivi ja siis jood selle joogiga koos ära ja siis ta lõpuks väljub mööda sinu kusejuhasid see üks sarvik jah see jah see oleks päris lihtsalt kuskil avalikus vetsus ma sünnitan ükssarvikut noh kuulsid kuidas see kajas vaata praegu üle metsa sa oled lind lihtsalt jah see oli see oli full vares see vares aga nüüd sa teed mingi suremise hääli juba lihtsalt ja varsti nad saadavad selle päästekomando kopteriga tullakse kohale et kuule siin oli mingi jama ja Võsul ei ole jah muidugi siin on politsei ma vaatasin eile ka oli töö no selle nurga peal tegid ja võttis järjest autoid sest siin käivad kõik need Porsche'd ja mis iganes autodega see on see suvitusrajoon ja siin on nagu hea võimalus saada neid asju kätte raha meest rahva ei väänata jaa ja siis on rahval maksta ka noh sa tead ai no seda muidugi noh siin on ikka uhked autod uhked majad renovatsioonid uued majad vanad majad mis näevad välja nagu lossid illegaalselt randa ehitatud mingit täitevvõimu poolt nimetamata linna täitevvõimu poolt vaata aga sa mainisid enne et see mingi sa olid isaga mingi ametiühingute sellel et kas nagu kas Eesti ametiühingud on ka maffia kontrolli all või nagu nagu Ameerikas on vaata see et maffia nagu noh Jimmy Hoffa ja kõik see vaata et maffia kontrollis ametiühinguid kas Eestis on ka mingi selline ma ei tea ma tean suvepäevad olid Viitnal see on kõik mis ma tean aga miks te olite seal või nagu ei lihtsalt nagu joomas nagu ikka kõik olid joomas suvepäevad lihtsalt sest ta isa oli üks väheseid ametiühingu liidu ära söö mind liikmeid oma firmas ehk siis oligi lihtsalt et nagu kõik need erinevad liidud siis said nagu kokku ja oli siuke suvepäevad kus no seal oli mingisugused seminarid ka tehniliselt nagu päevasel ajal kus siis nagu räägiti mingi paar asja aga ülejäänud oli see et noh võrkpall ujumine lausjoomine põhiliselt lausjoomine grillimine veits veel joomist telkidega olime kohal seal ujumist veel no ja siis lausjoom ma mäletan mul oli sõber ka veel kaasas vees laus joomine ja siis me viskasime läksime pidime ametiühingu kinni panema kõik uppusid ära suvepäeval see on see kaval plaan kus I need to crush the unions lihtsalt no aga teeme suvepäevad vaata Eestis nad kõik uppuvad parempoolse maailmavaate võit
see on geniaalne idee. See ei olnud ja selleks, et mingi õpetada, vaid sa lähed sinna esimese asjana tasuta joogid lihtsalt. Mm-hmm. Ja siis full on. No, vaatame vahepeal, aga mul on ka igal pool on putukad ära, et siin nagu siin rõdul nii väga ei ole. Mujal on rohkem, aga noh, mõned ikka eksivad ära. Jah, tegelikult tahaks nagu mingis mõttes mis tõuk see seal on? Kogu aeg kanda nagu, nagu sellised pikkade varrukate säärtega asju. Mhm. See on palav. Kannad lühikesi pükse. Kaan või? No see on tervist. Ma ei tea, miks ta vees ei ole, aga... Tahad külge panna. Ei ta, ei ta. Võta valva. Kõik halva vere ära. Ma lihtsalt hoian eemale. Mõned inimesed maksaks head raha selle eest. Meil alles oli kaanide episood. Yeah. Võin öelda, et see episood, kus ma põhimõtteliselt krooksusin mingi 10 minutit. Yeah. Meie kõige rohkem dislikeitud video ajalus. Oli, jah. Ma arvan, et osad inimesed kuulavad seda esimest mingi 5 minutit rõvesse, mis olid nagu rohkem ei ole vaja. Rohkem ei ole vaja lihtsalt. No, no see on õige ka selles suhtes, et elu on ikkagi piiratud ja sa ise valid, kuidas sa oma aega kulutad. Sa võid... hakkad kuulama, kuidas tüüb lihtsalt tähestiku ette rõhitseb. Yeah. Sa võid samas selle piksi osa oli mingi tund või? Ja, no, sama aega sa võid õppida, ma ei tea, kuidas investeerida. Ja. Ka noh, samas sellepärast ongi vaata, see meie podcast on hea, et liiga palju on neid podcaste, mis tahavad nagu olla hästi inspireerivad ja mingi, noh, et nagu kuidas edukas olla ja mingi ülendavad lood ja kuidas mina sain raskustest üle ja kõik see. Huin jaa, no ega sa ei pea kogu aeg midagi õppima vaata. Selles mõttes see on ka meie oman inspireeriv. Inspireerib inimesi midagi muutega. Yeah, yeah. Kui et nad saavad oma elu üle. Nagu, no mida ma oma eluga praegu teen? Yeah. Ja see on hea, et YouTube ei näita enam dislike. Jah. Mina näen. Yeah. Creator näeb. Creator näeb, jah. Ja. Sa saad tegelikult näha küll. Seal on võimalus nagu add-onid panna või niimoodi, et ikkagi enam vähem, aga see ei ole ka 100%, et estimative või kuskilt saab seda infot ja siis paneb, aga jah, tavakasutaja nagu ei saa. Jää. Yeah. Ma vaatan, nagu ma olen enda nagu kanalile vaata ka neid stand-up klippe pannud ja siis nagu ka mingid sellised, noh, mis ma mõtsin näiteks, et see, mis ma panin talvel üles, see magneti klipp, mis rääkis nagu vaktsineerimistest ja nendest asjadest vaata ja noh, nendest hulludest teooriatest, mis nagu antivakseritel on, sest ma mõtsin, et see on noh, kindlasti selline asi, mis nagu mille hästi palju on vihased ja nagu võibolla minu videotest ma ei tea, ta võibolla ta vist ei ole isegi mul rekordis kõik õnneks see badass moment jääb meile igavesti meelde no. kus full on slapin parmu sa peaks tegema sellest hetkest nagu vaata selle mingi editi jah yeah. Vaat, nagu tehakse praegu YouTube'is mingi lööd vastus käib mingi, ma ei tea, video zoomib sisse ja välja ja mingid väristab kõik katid, kus mingi tüüp ütleb wow ja, no. kõik mingid sellised asjad moodsad need editi, mis nipid vaata, mis praegu on populaarsed ja. Meile keeras esiteks meil sai aku tühjaks mis on nagu asi, mis juhtus mul läks heli ka paigast ära, sorry. Nii, nüüd ma olin üli valju, oli nii sina, heli. Sina ei fain. Heli! On ilus, ilus nimi ka. On. Et jah, meil see aku sai lõpuks tühjaks, vahetasin ära. Siis ma pidin panema kaamerale mingi varju ette, siis päike on meile tulnud peale ja noh, mul on üli palav ja sulan. Ja siis tuli parm. Yeah. See on see võues tegemise. Kõik läheb halvemaks ainult. Ei no, kõik laguneb jah. Me just enne rääkisime, kuidas külapood on kõige dislikeitum podcast üldse. Mitte, külapood on kõige dislikeitum, aga see üks episood oli. Ja. Ja saad sa, kui palju rohkem oli nagu võrreldes tavalisega? 10%. Ja. Enam vähem niimoodi, et see on jah kõik. No see on arvestatav ikkagi, et see pole nagu mingi suvaline nagu variatsioon osade vahel, vaid nagu see oli nagu kindel trend. See oli kindel trend, jah. Sest seal oli palju like ja palju dislike. Mm-hmm. Nagu selles mõttes, et see inimesed, noh, reaalselt andsid oma arvamust. Yeah.
aga samas ma ei tea, samas me rääkisime abordist ka seal, nii et noh. Kõik mehed olid nagu, mis mõttes? Ma ei tea, kumb see võis olla. Siis me olime noh, abordi poolt, vaata. Õiguse poolt. Me tegime live aborti. Ja seda me ei teinud. Seda me päris ei teinud, aga jah. Ei saa pekkis, kui palavaks on läinud. Aga nüüd, kus vaata seal Ameerikas ju pöörati ümber see asi. Jaa. Siis võibolla hakka, noh, igasugu protesti on, on ju, võibolla keegi teeb mingi live streamib oma aborti millalgi. See ei ole nagu võimatu ka. Ah, kindlasti mitte. Ma ei imestaks, jah. Jah. See on... Nüüd on, ongi see, et kõik mingi kirjutavad mingi, et aah, mingi... Noh, et vaata, et mis nagu juhtuma hakkab ja mingi, noh, need mingi meditsiinitöötajad ütlevad, et mida nemad on näinud, on ju inimesed, kes nagu mäletavad, milline aeg oli enne, kui abort oli nagu seadustatud, et mis lood seal kõik olid. Et see ongi see, et internet on nüüd igal pool, kõigil on hääl. Ja siis nagu nüüd me, noh, vanasti oli see, et inimesed arvasid, et oh, aga siis ei olnud ju, siis ei olnud ju mingid probleemi, on ju. Siis lihtsalt ei räägitud sellest. Siis ei olnud kõigil on hääl. Peameedias ei olnud, siis ei olnud, kui seda eksisteerinud. Et nüüd kõik need lood ju hakkavad välja tulema, et me saame kõik teada, mis nagu fucked up jubedad asjad hakkavad juhtuma selle tõttu. No see ongi, sest see, noh, see on jällegi see, kus on nii palju situatsioone, kus sul on valida, kas nagu abort või surm põhimõtteliselt ja see ei ole see, et oo laps pääse või misegi, see on juba nagu see on ju, noh, miscarriage, eks ole juba, mis ei lähe kehast välja, no sa ei võta seda, sa ei tee seda aborti, see on surm, on ju, ega keegi ei pääse sellest, nii et see on nagu, noh, need situatsioonid, kus on plus see minu mees peaks olema lihtsalt nagu naise keha, naise valik täpselt ongi niimoodi, et see ei ole sul oli kunagi pitt, et noh, et kui kaua vaata, et see või Sandril oli ka vist see, et noh, et ja Sandril oli ka, et kui, noh, pigem on see, et kui kaua võib teha, et võib ju 14 eluaastani võiks olla nagu täiesti, teed nagu, et kui ei ole, noh. Jah, mul oli see, et noh, ma vaatasin, et noh, et Lätis on vaata see, et seal on ju see, et sa saad nagu lapse ära anda anonüümselt kuhugi mingi luugist sisse panna, vaata. Mis on nagu, mis kõlab nagu väga, noh, et jubed asjan on ju, muidugi nagu keegi ütlegi, et see on tore, aga noh, samas on ju, kui sa tõesti oled mingi, ma ei tea, parm, mingi, ma ei tea, narkosõltlane või midagi, et sa ei saa endagagi hakkama, siis võibolla see on nagu hea, et sa saad nagu selle lapsele vähemalt mingisse paremasse keskkonna viida. Jah. Aga siis jah, siis ma ütlesin, et see naljakas vaat, et keegi, noh, kommentaarid on kõik mingi issand kui jube asja ja siis keegi küsib, et huvitav, et kas seal nagu luugil vanuse piirang ka on. Tähest on hea ehvardus, et jah, et Sandri Pitt oli ka, et kui sa oled mingi 12 aastane ja täiega, siis oled mingi, ah, ma ei käi persempsi, no okei, no teeme siis aborti sul. Jah, mul oli see, et lähme Lätti. Ja lähme Lätti, täpselt. Jah, viid oma selle 13 aastase mingi nokatsiga. Kiloline. Jah, viid. Pressitada sealt luugis sisse nagu vinnipoja seda. Minu poeg puhki pressiti aknas selle, lihtsalt jalaga, ei lähe, noh. Ja siis autos on rohkem ruumi, rohkem algsi autosse panna. Tuled Eestisse tagasi. Kus juures, jah, kui keegi tab näha seda pitti, siis see on minu tunnis pulli pärast, mis on siis YouTube'is üleval nüüd ka teli ja filmiriiulil. Mul endal telekat ei ole, nii et ma ei tea, kuidas seda sealt vaadata saab, aga see on filmiriiul on, jah. Siis ilmselt ei tohiks väga raske olla. Jah. Või siis vaadake YouTubeist või minu kanalil, ta on eraldi klipina ka. Video lõppu ma linkin siis selle. On hea mõte. Ja meil põhimõtteliselt me teeme seni kaua episoodi, kuni mul kaamera aku kestab, mis on, ma pakun meil mingi paarkümmend minutit, et ta väga pikk ei tule. Ma tahaksin siia, peaksin pikendusjuhtme sebima piisavalt pika, et ma saaksin laadima panna. Praegu ta laseb aku pealt ja mul on üks aku. Lisa see teaks. Aga jah, meil läks Artur Rehiga episood üles. Siin läheb veel episood, et kuna praegu on suvetuur, ärge muretsege. Episoodid lähvad järjest üles, meil on ette lindistatud. Ja praegu me teeme neid ka, et vaatame, kuidas me jõuame. Ja peaks nagu, peaks lõbus olema, ma loodan. Ja siis eks me näe, et kui nüüd see suvetuuri periood läbi saab ja siis see Fringe on ka tulemas, kui too ka läbi saab, et siis peale seda kindlasti ma arvan külapood tuleb suuremalt kui kunagi varem, vähemalt lootus on, jah.
tühjad lubadused aga. Suurema alkoholi protsendiga kui kunagi varem. Ah jaa, see noh, see suvetuur murrab mu lõpuks. Võibolla see ongi tegelikult, mida rahvas tahaks näha lihtsalt, kuidas inimesed joovad ennast täiesti nagu. Aga ma mõtlesin unhinged, Karl. No jah, põhimõtteliselt. Täiesti unhinged lihtsalt, jah. Yeah. Kui sa tahad näha, siis tule suvetuurile. Seal on nagu võimalust, et see juhtub. Arvad, jah. No, kindlasti. Kui mitte täna, siis homme. Jah, yeah. Homme juba, jah. Või täna. No nüüd on hilja selles mõttes, et noh, need, need päevad on läbi, et need, kes vaatavad podcasti, nad ei yeah, jää, tulla, yeah, aga ülejäänud Eesti võibolla hiljem ka. Mm-hmm. Ma imestaks, kui ma Kuressaares noh, tooli kannaks kellelegi. Mm-hmm. Miks mitte? Yeah. Sina kui põline Lõuna-Eesti inimene on ju oma juurtega. No, tegelikult ikka Tallinn, aga jah, mul on mõlemas, mul on Tallinn ja mul on jah Lõuna-Eestit. Mis on ju nagu põhimõtteliselt üks kaugemaid punkte Saaremaast on ju, nii et nagu loogiliselt te võiksite vaenlased olla. Jah, sest ma läksin väga nagu sükses mitte harjumuspärases keskkonnas, vaata võõrkeskkond, eks ole, instinkti peal käitun, survival mode on see, sest palav on kindlalt tooliga, noh, müüjale. Yeah. Sest sinu jaoks ju kui nagu noh, kui nagu sügava mandri inimene, saarlased on ju nagu noh, viikingid, kes tulevad vägistama, on ju, et sa peadki nagu kaitsma. Ja kogu aeg olen jaa nagu valmis. Sõidad sisse kohe. Need toored Lasna instinktid vaata löövad välja ka, et ma ei ole nagu, ei oska seda siviil inimese elu siis, kui nagu asi on tõsine, kui palav on. Mm-hmm. Ja raskem on küll nagu palavaga nagu olla piisakas ja selline ma leian, et ma lihtsalt, mitte see, et järgus, jah, aitäh, ma olin nagu kiire, ma tahan ära siit praegu, siin on palav. Lähme kuhugi teeme midagi muud. Et... Ja väga tore. Aga siis on teistmoodi, kui sa välismaal oled? Või nagu? Tea. Käid kuskil, noh, Itaalias või seal on ka palav, ju. On küll, jah. Ja see on nagu teistmoodi, jah. Tea, ma arvan, et see on, ma harjun selle palavusega ära mingi paari päevaga. Et see on see, kuna see on selle praeguse palavuse algus. Ja see oleneb ka sellest, kui head pesemisvõimalused mul on. Sest kui mul on nagu normaalsed pesemisvõimalused, siis see palavus ei häiri mind nii väga. Aga siin ei ole, noh. Jah, kuidas sa kirjeldaksid seda vett, mis siin on? No, ma ei julge sellega väga pikalt pead pesta, sest ma kardan, et see hävitab mu juukse. Joo. See on nii rooste vesi, lihtsalt see, nagu see kõik see, mis siit tuleb, nagu see torusik on nii roostes. Vaevu niriseb seda vett välja ka. Jah, aga võibolla see on just hea, äkki seal on mingid, ma ei tea, mineraalained selle tõttu. See on ka ainult mineraalained, ma arvan. See on vett on vähe. Panevad vohama just, vaata. See on mingi sulakloor. Hoiab puhtana ja tervislikku. Et see on jah, see on täpselt see, et no seda vett juu ei julge. Pigem jah, see lõhn peletab nagu ära. Ja no ja lihtsalt pesta on ka nagu suht halb tegelikult, et tahaks, vahepeal mõtlesin, et tahaks koju pesema. Mm-hmm. Ma näen, see kogu aeg nii higi plomb või ma ei või, plönn. Huvitav nagu jah, mis viis miinust teeb, kui nad nagu võsul on, kus nemad käivad pesemas? Ma arvan, on üpris kindel, et see on selle maja probleem. See on vana, siin ei ole nõukajas saati seda torustiku vahetatud ja sellepärast ongi pekkis. Mm-hmm. Ma arvan, et see on sellepärast. Et kui teil tuleb laps mingis spordilaagrist tagasi jubedalt haiseb, siis nagu te teate, milles probleem on. Jah, ma ei keitnud talle peale. Jah, nad käisid lihtsalt rooja sees duši all. See on, jah. Siis ei olegi muud võimalust. Jaa. Männisalu. Ja siis sa kuivatud ennast selle rätikuga ja oi jah, ma olen teise verega koos. Jee. Siis rätik oli verine. Et siin ei ole, jah, nagu võitjad ei ole. Aga muidu on võsu tore. Muidu on võsu tore ja tegelikult, no, see on, oleme ausalt, nagu see on täpselt see, mis see majutusväärt on. Ja kui palju me maksame selle eest. See on täpselt see, mis me saame ka selle eest. Mingi 7 euri jõu või? On ju. Jah. See, nad, me kahjustame seda maja rohkem kui nüüd. See ei ole, jah. Kui maksame. See ei ole see, et me siin, noh, nagu, ma ei tohiks vinguda. Aga see ongi täpselt see, et this is what you get, noh. Ma oleks võinud ka mingi 70 euri Airbnb võtta kellegi luksus villas, aga mm-hmm. Ei. Järgmine aasta vaatame, äkki kas Rakvere linnapea tahab nagu teha mingi diili. Võime ta Porsches magada äkki. Yeah.
keegi seal pagassis. Jah, open top lihtsalt. Paneme, teeme maja ees pilti ja shareime oma instas. Jah. Ma mõtlen, mis on veel vaja suvetuuri või mis meil on mõni teema veel olnud, mis me tahtsime rääkida. Aga meil selles mõttes ei olegi, et showd on ise nagu lõbusad olnud, et sa saad nagu väga crazy publikut ukuleelesse, mis on nagu tore. Et need õhtused showd eriti, mis hakkavad 21-30, noh, rowdy crowd, yeah, sõgedad. Mis mulle meeldib, noh, lukuleele on üks lemmik kohti, kus esineda, puhtuse atmosfäär on hoopis teine. Et siin ei ole ainult see, noh, tasuta showks, eks ole, aga ta on nagu... sul on alla 100 inimesi küll, aga see on väga teissugune vibe, et kuna see on väga interaktiivne mõnes mõttes, et sa ikkagi suhtled ja ta on nagu intiimne ja selline, et ta on väga teine vibe on sellel show, yeah. Mulle meeldib. Ja palju inimesi tuleb ka, kes nagu jõuavad nagu peale show algust kohal, yeah. Et sa nagu imestunud, et nagu pileteid, pileteid põhimõtteliselt. Yeah. Ei ole, et kohad on täis, et noh, alati on kahju, kui kellegi peab ära saatma. Ja eile ka oli 21.30 hakkab show, 21.40 tuli kolm inimest ja siis mõtlesin, noh, et tahaks sisse saada, et ma olin nagu, ma olin siin tunni aja tagasi, oli piletid ära antud. Need nalju või? Jah. Ma olin mingi üle 100 inimese ära saatud praegu, mul ei ole nagu. Ma ütlen piletid, aga me nüüd jagame kleepse. Välja. Et jah, et meil osades kohtades on nagu on eelmüük ka, et nagu kui te ei taha, et sellist asja juhtub, et sõidate kuskilt kaugelt kohale ja ei saa, siis saab netist Comedy Estonia veebipoest. Sellepärast, et kui see eelmüüge kohad seal meil on nagu istume kohtade arvud ja sellised asjad, et sa nagu, me teame täpselt, kui palju me saame inimesi sisse lasta niimoodi, aga tasuta show'l mul ei ole seda võimalust enne garanteerida sulle seda kohta. Et sellepärast see nii ongi võsuga. Yeah. Et on jah, siukene pluss. Ta on, ma olen veidikene järgi andav, ma nagu annan sulle neid pileteid ka mõnikord nagu, kui sa tuled ja seletad, mul jäävad näod piisavalt meelde, et ma, kui sa ütled, ma lõpetan kell 8 töö. Yeah. Ja ma jõuan siia 20-30, aga sul on selleks läks piletid ära antud, ma olen juba mitu päeva käinud või ma näen, vaata, sama inimes kogu aeg tulemas samal ajal mulle, ma sulle lõpuks ma panen sulle need kaks piletid, vaata, kõrvale selles mõttes, et ma nagu proovin ikka inimlikult käituda, aga ma teen seda üli harva tegelikult ikkagi, et kes ees see mees põhimõtteliselt Raisk, sa just sõid mind või? Kai perse, kes see lendas siin veel mis teha nüüd? Tegelt me kõik vihkame seda, mis siin toimub. Ai, see on... Fuck suvi, fuck. Pärast seda on nagu parem... Oi, see on tuline. Fuck barb, aga... fuck päike. Pärast võsut läheb selles mõttes nagu inimlikumaks. Kui me oleme bussis koos, aga meil on see kaasta natuke paremad majutused. Et enam ei pea telgis olema. Muidu on see, et ootas seda aja Kuressaare. See tähendab seda, et me saame telgis olla. Mina magasin autos alati. Yeah. Jah, Island Soundi me ei tee ju see aasta. Ei tee. Ma ei tea, kas seda üritustki üldse on. Ma ka ei tea. Mis oli nagu ma ei tea, ta nagu kasvas iga aasta on ju ja siis ta lihtsalt, kas ta koronaga kadus ära lihtsalt no keeles siis selle veist pekki ja koronaga nad ise tegid seal huvitavaid valikuid korraldajad, minu mõelest oli see jah. Aga mõtle kui susärdasid veits noh jah, eks peabki ja ei no peab, aga pumpa mingi asi rahast tühjaks ja siis aga nad pumpasid vist kahjuks maksumaksja raha ja kui sa riigi nagu seda, kui sa valla toetused ja asju võtad ja siis sussardad juurde, siis nagu ei meeldi vaata, et erainimeste raha noh sussardad, siis noh inimesed, oi ma ei pääd nii sorry, aga noh, mõtlen nii palju instapilt teeb tegemata vaata, muidu kõik said teha selle mingi mere ääres selle Island Soundi see sildi juures kõigile see instapilt alati ja siis selle mingi bussi peal, mis oli mingi džungli teemas värvitud ja kurat ma ei tea, võibolla toimub, aga minu mõelest ma ei tea, ma ei ole reklaamega asju näinud noh, jaanipäev oli nii kui niigi vaata jaanipäev on ka tore nagu selles suhtes, et vaata seal on alati see jaanibänd saavad laulda seda jaanipäeva laulu vaata. Mul alati meeldib, kuidas nad nagu, vaata, deliverivad seda, neid laine, mis seal on, vaata see jaanipäeval kõrgeks kasvab rohi, aga metsal saab muserdatud hein. Ja siis nad järgmist laused nad teevad alati niimoodi, et
ütle kust ma arvan . Vaata alati , ütle kust . See tundub ülilõbus nagu . See kõlab , see on täpselt see laul , mida sa oled täiesti mälus peale laulda . ma arvan , et see ongi selleks tehtud , et sa ei , kainelt ei , ei pea seda viisi pidama . ütle kust . Et see on nagu , ma arvan , et kui sa oled mingi niuke süldibänd nagu teed üritustel kavereid , siis nagu see , see on see tipphetk aastas , kus sa saad jaanipeo laval nagu ütle kus noh . mets kajab jälle mõnusalt . jah . mets kajab nende nootidega . aga jah , põhimõtteliselt see ongi jah , suvetuur , päike , higi ja putukad . ma peaks kirjutama päike, selle . higi , sitt , veri , valu , nutt , pisarad , sperma . ja see kõik teie jaoks , kallis rahvas . tahad , tulid tagasi , parm vä ? Tahad veel vä ? ta lendas vastu klaasi . tal oli ilmselt valus . no kui ta siia tuleb , siis ma annan talle uue slappi , noh . jah . Magic Hands Karl on valmis . sinu pimp hand on väga tugev . mine ime kuskile mujal . sellest ajast , kui sa Lasnamäel prostitutsiooni vahendasid . Need kuriteod on , need kuriteod on aegunud . Nendest võib rääkida . ma oleks suht norm pimp . ma arvan küll , jah . ma nagu , ma hoolitseks . jah , ja sul see kasukas on olemas juba . seda küll , ja outfit on olemas . ja mul on kepp ka . jah  mul ei ole see klassik- , jah , mul ei ole see mingisugune , mingi kuldse , ma ei tea , mis nagu selle tipuga mingi loomakoju käib , mul on funktsionaalne . mul on . sa oled niuke praktiline pimp , vaata . sa teed nagu raamatupidamist ka , Evergi . see , see on kuidagi pool nagu semi-legal , vaata . haldan end OnlyFans või midagi sellist , et . Politsei on ka nagu , ei noh , juriidiliselt on kõik korrektne  keegi ei saa keelata tal seda kasukat kandmist . ma olen jah see pimp raamatupidaja lihtsalt , kes OnlyFansi nagu nende kontodega tegeleb ja niimoodi , et . jah . OnlyFans . ei tea nagu , kas sa oled nagu mingit OnlyFansi kunagi vaadanud üldse või ? või subscribe inud kellelegi ? jaa , ma ka ei ole . selles ma , selles mõttes igav jaa , ma nagu . see tundub nagu , oh shit . Nonii , räägi , ma olen valmis . The battle of the century comments . ma ei saanud aru , kas oli seesama parm või seekord oli see mingisugune mesilane . tal oli veits teine põsin . ta põs oli veits teine , aga nojah . jah , eks neil on kõigil omad iseloomud ja unistused . aga jah , OnlyFansiga ma ei tea , kuidas see on nagu , et see , kindlasti ta nagu populaarne , aga ma nagu ei näe seda noh , põhjust maksta selliste asjade eest kaasa olla . ei absoluutselt . ma ei kasuta seda , sellist asja nii , nii väga . ma lihtsalt mõtlen nagu seda , et vaata need , kes teevad , onju et siis neil peab ju olema see , vaata , noh , enamasti naised teevad , ma eeldan , et mingeid mehi on ka , aga pigem vähem , ma pakun , ma ei tea . aga et siis need naised , kes seda teevad , neil peab ju see riist ka olema , onju , mille peal nad siis oma vigureid teevad . nojah . et see on nagu võibolla ka hea ots , vaata , kui sa oled selle nagu boyfriend või , või mis iganes tüüp , vaata see anonüümne riist . seal OnlyFansi videos . Big number four . jah , et sina nagu oma nägu ei näita , sa , sa oled lihtsalt nagu oledki nagu see . jah . ai , mul oleks John see . John Dick . ma võiks vabalt olla anonüümne nägu. Riist . jaa , ma võin isegi näoga riist olla . mind ei ole kunagi siuke asi nagu häirinud , vaata , oma keha või nagu . ma ei tea , aga samas noh , mul ei ole pakkumisi , ma , see ei ole see , mida ma nagu läheksin tegema , aga kui noh , kui ütleme , et ma olen kellegagi suhtes ja siis naine on see , et ma teen OnlyFansi , ma olen nagu okei , väga hea , ma toetan , siis on nagu , et sa pead ka osalema , ma nagu no okei , ju siis . ma ei ole see , et see suhe läbi ma näen , siis noh jah . jah , et sa isegi ei paneks oma neid Pikachu maske või asju , mis sul on , vaata . ei ole vaja , noh . kui noh , keegi just eritellimust ei taha , siis täitsa , no see maksaks nagu  ma olen pigem see , et ma leian , et see anonüümne riist , see maksab rohkem kui kui näoga . siis sa saad enda omaks selle mõelda võibolla .
jah, see on hea, see on hea point, see on hea point. Kui just pole see, et näiteks tulevikus nagu sa tahad teha mingi, ma ei tea, telekanaliga koostööd või midagi, siis ütlevad, et meie siin rahvusringhäälingus ei saa pornograafi eetrisse panna. See käib meie eetika vastu. Noh, jah. No ma ei ole teinud õnneks nii, et. Jah. See on ikka asi, mille peale mõelda, jah. Aga tundub nagu päris hea ots nagu selles suhtes. Et kui, et sa oled lihtsalt nagu see... Proptik. Jah, jah. Selle vastu ei oleks nagu midagi. Õi, kindlasti mitte. Et nagu sa ei näita oma nägu, ei näita oma isiku koodi ega midagi. Ei, ma... Priist. Ei, no ma kindlasti promoks küll A-poodi. Arvad, et paneks külapoe koti pähe. Endale ja tõmbad naisele ka pähe. Fulli siis porno lihtsalt. Yeah. Ei, ma tõmbaks endale külapoe koti. Ma võin nagu silmaugud läbi sisse lõigata. Aga... Yeah. nagu see pood, külapood, vaata oo tähtede sisse silmaugud. Ja, ja see... Design. Ja täpselt. Ja siis ongi nagu that's yeah it's the board man. See oleks ma arvan nagu kordades edukam ka vaata kui niisama podcasti tegemine. See oleks see mis toidaks seda. Yeah, siin on see et me peame nagu mõtlema nagu no. ma ei tea noh tunde pühendama et rääkida mingit juttu ja mõtlema ja riffima aga seal on lihtsalt nagu riist välja ja ja. Inimesed vaatavad. Ei, see oleks tegelikult, jah. See on see äriplaan, mis praegu on, et tavai, hakkangi seda tegema, on ju. Sest see ei ole, noh, see on see legaalne, ma pean küsima, kellega. See ei ole ju prostitutsioon, kui ma maksan kellelegi, et ta esineks pornofilmis põhimõtteliselt. Noh, et siis ma palkangi, noh, mingid naised seda, noh, hägusta võin tende näod ka ära pikselda või kotid pähe panna, on ju. Ja siis ongi nagu see nagu OnlyFans. Yeah. Kus on see kotid peas porno. Sa teed, jah, sa teed neid videosid, kus nagu naist ei ole üldse näha põhimõtteliselt. Ei no, muud kõik on. Yeah. Nagu mitte päris Jaapani porno, et nagu ma kõik ära ei pikselda. Aga... Käi ära, no. Ja aga see on tihti vaat, see on läbi aegade olnud paljude suurim nagu see... noh, selline kaebus porno kohta on ju, et nagu, et kurat, et nagu miks mingi suvalistes kohtades lõikab mingi mehe näo peale, miks? Ma ei taha seda näha, aga sa teeksid selle porno, kus ongi ainult mehe nägu nagu naistele üldse näha. Sa tead, mida ei. Tüübid on nagu, kuidas ma selle peale peaks onama? Ei, mõlemal on kotid peas ja kindlasti see on piisavalt fetish, keegi ole see teinud, ma arvan, võt. Ma arvan, et ma lokkin mõnel inimesel fetishid sellega. Jah. Nagu, aa, okei. Ma ei tea, see mulle niimoodi toimib. Ma enda ma ka ei näita, vaata. Ja enda, nagu riistama pistadan ära. See on ka, sa näed, kõige, no ei ole vajanud. Võibolla, kui keegi on eriti mingi Jaapani, vaata, fetishist. See on kindlasti väga misogynne, mis ma räägin. Siis, ma ei tea. Mul on järg kadunud ammul. Aga ma mõtlen, keegi võibolla on eriti Jaapani fetishist, et siis sa nagu saadki teha sellist pornot, mis ongi nagu terve ekraan on blörritud. Ongi end pikslid. Ja siis ta on nagu, et oh, see peab eriti räppane olema. Aga tegelikult seal ei olegi midagi. See on suvaline blör. Ei tea, ma saaksin teha selle, kus sul on tiered content. Et iga tiiriga sul on nagu vähem blörri. See on ka hea mõte. Tasuta versioon on see, kus on full blör peal. Siis on see, kus noh, taust on unblurred ja kogu action on blurred. Siis on noh, see, kus... Siis on see sweet spot, vaata, kus sa mõtled, et no ma maksan siis veits juurde. Siis on kõik muus, see on aga mehe nägu on unblurred. Ja muu on blurritud, nagu mees on unblurred. Ja sa oled, aah, okei, noh, et selleks, et seda head toodet saada. Ja see nägu on ka mingi... Ja full lihtsalt. Ja see on nagu see, ai kurja lihtsalt tuleb seal. Ma ei tea, kas iljuti oli uudistes ka vaata see, et Rannamaja esimese hooaja täht ja OnlyFansitar Merilin Nau jäi sellega vahel, et ta jagas OnlyFansis teiste naiste pilte. Väitis, et need on tema kehast, aga ei olnud. Uff, nagu noh,
see Eesti kultuur, see varastus kultuur on ikka liiga kaugel. Kõik yeah, juba muusika, yeah, siis mingid teleformaadid ja nüüd yeah, juba noh, pilte ka, et ei, see on nagu minu lugu võimalt öelda, vaata. See on ikka rets, noh. Ma mind huvitavad, et ei tea, kui kaugele ta läks nagu, et kuidas nagu seda avastati või kas, noh, nagu kui obvious varastamine see oli, kas üks pilt oli, et nagu mustanahaline või midagi. Jaa, mingi, et ei, see on minu, jaa. Jaa, et tüüp on, et ootud, see ju midagi ei klapi siin. Midagi on teisiti kui tavaliselt, jaa. Jaa. Ei, see on, see oleks jah huvitav, huvitav variant. Pean mõtlema selle peale. Mhm. Panen ka sinna, pean saama näidelda, muidu suren grupp üles. Jõõõ. Keegi ikka tuleb. Mart Sander ikka kirjub. Ja mõtle, kui see on see, kus ma nagu proovin ükski naine ütle, siis ma lõpuks olen see, et no ma siis teen geiborri, I guess. Jõõõ. No, ise nagu üldse ei ole intuit, aga... Jõõ. See on nagu see sit private lihtsalt, kus sa mõtled rahast. Jõõ, raha on ju hea. Ja mingit tasuta süüa saab ka pärast. Ei, no jah, aga mina olen see, kes korraldab, vaata. Mina pean nagu toitma ka. Nagu ma ei naudi midagi. Mina korraldan kõik toidan ja siis saan taha. Ja siis imen türa ka veel. Ja siis lõpstulemusena see, et keegi ei taha seda kontenti. Siis ma lihtsalt maksan, et keegi mind rautaks. Ja ma null ei nagu üldse ei naudi. Jah. Ta ei ole kõik nagu halvasti lihtsalt, jah. Ja, noh, mälestused samas on hindavad. Ei, no kindlasti. Ja siis ma saan selles ka mingi 3 minti materjali vaata lõpuks. Nagu. Mm-hmm. See ei ole isegi selles mõttes. Ja kui esi nagu montaasiruumi läheb, siis sa nagu pead need otsused tegema, mis tegelikult oli hea seal. Yeah. Ja siis sa lõikadki. See on mingi 40 minti, kus ma nutan lihtsalt. Yeah. Seda ei saa, see ei ole seksikus. Jah. No. Yeah. Mm. Siin ma peaks kindlasti laskma nagu kellelgi seda monteerida, kes on ise ka gei. Sest ma ise ei, noh, mul ei oleks, ma katiks välja vaata, kogu seksi osa ja muidu ise, sest on see, ja see ei ole päris mulle vaata. Paned jah, mingi töökuulutuse, kui otsin montaaži homo, peab olema gei. Interviul selgitame välja, ega sa ei valeta. Kas sa päriselt ikka oled? No sul läheb teine juba jook, jah. Otsas kohe, jah. Arvad lemon, see on ka algsiga, osa on väiksem. 4%. Kokku 10, noh. Kokku 10, jah. Hmm. Niimoodi see, noh, sa higistad kõik välja ka, vaatan. Mul ongi praegu, mul ongi midagi vaja, ma tundsin, et ja, mul läheb. Tegelikult see, et kainemaks ainult kogu aeg. Jah. Liiga kaine. Jah. Suvi on niuke väga klaar periood nagu. Kainem kui kunagi varem. Ainus aeg, kui ma joon, aga kainem kui kunagi varem. Ja. Imeline. Jah. Ah. Ma vaatan kella aega, tegelikult isegi meil on episoodi päris korralikult juba tiksunud siia. Pole üldse halvasti. Mm-hmm. Et saame kaamera kinni panna nagu päris joomisega pitta. Kõigi seal on mingisugune, pakun 5 minutit seda, kus mingi putukatega võitlus. Selle saab välja lõigata ja mingi lisakontendina panna. Jah, see tuleb lihtsalt lisaks ja... Panna need kõik mingid sound effektid ja asjad juurde. Ah, full teeme selle Batmani videoks. Vaata, kus on see... Bam! Upuu! Tuleb... Või see panna OnlyFansi. Ah jah, see on ka hea variant. Mingi noh, haige pervo kindlasti nagu lõks lahti selle peale, et mingi parm lüüakse maha. Ma isegi tapnud teda, ma ainult slappisin teda. Slappimiselline. Yeah. Ma hashtag slapping ja ta nagu oo, mis video see, no, mis siin toimub? See on jah, ma eeldan, et nagu enamasti kõige ma slapping kuugi sinna otsingust, et nad tahavad midagi muud näha. Üks video on lihtsalt kuskil mingi nõukaaegse suvila rõdul mingi. Kärb selle parmune. Lihtsalt. Tõk. Ja sa vaatad sellel on, noh, kunagi rahvas ei arv nagu eelda seda ka, millegi pärast on kõige highly rated, vaata, see on top see. Mis siin nagu,
mis portaal see on ? Jaa , ma ei saa aru sellest uue põlvkonna pornast enam . see on mingi suumerite porn või mis siin toimub ? jaa , nende noh , see huumorimeel nii veider ikka . väga abstraktne , väga suvaline selline . ei , mõnus on siin nagu metsa ääres , nüüd on nagu päike ja pilved , aga ka korra nüüd on nagu väga inimlik . nüüd enam ei põleta nii . väga palavaks läks vahepeal küll . oli küll jah , pidi 20 kraadi olema , ma pakun sinna sinna , kuigi öeldi , et 35 võib isegi tulla . Tallinnas on üle 30 . praegu või ? Tallinnas ei olnud tormi ega midagi . ma istusin koju ja seal oli 30 jah . no vot . jah , nüüd tulge siia Võsule peituma yeah. . Oh, kuskil on mingi hea tümm juba käib ka . ma ei kujutagi ette , kas see on mingi treeningkava osa praegu või ? spordilaager ta ju on . ja nüüd Mikker on ka . ja ma ei tea isegi . vasakule . kummarda . vasakule . see on nagu minu OnlyFans content . mõtle , kui nagu aeroobikatreener olemine nõuakski nii vähe , vaata . ja , vasak . sa oled rohkem DJ kui . vasakule . kuigi muss ei ole , siis ei saa aeroobikat teha , noh . jaa , mõnus on siin sellises . nagu sellepärast mulle ka suvetuur meeldib , et sa nagu veits , tal on puhkuse töö , et sul on nagu need hommikupoole , kui päevad on tihti selline erinevas linnas nagu puhkus ja ikkagi sa saad nagu seda elu nautida . ja siis on nagu see töö , sest need nagu show'd ise on tegelikult väga intensiivsed ja võtavad päris palju , sest nagu palavuses , erinev rahvas , me ju teeme kogu seda ukse peal olemist , et piletid , noh , täpselt see kõikidele ei ütlemine , eks ole , kes ei jõudnud õigeks ajaks , kõik sellised asjad ja niimoodi , et selles mõttes see võtab nagu palju , aga kes on seda väärt ? see on hea kogemus . puhka Eestis , vaata . jah , põhimõtteliselt küll . kulapood@gmail.com ja ostke külapakotte , kindlasti see on ka asi , mis sul , ma tean , et sul on isegi kaasas , ma nägin , külapakott oli sul kaasas , kasutad seda ikka iga päev ? absoluutselt , absoluutselt , see on juba jah , seda ma ei saa teile müüa , sest see on juba mingi plekiline ja värk ja mingi . aga see on jobine ja puhtalt siin nagu majas olemisest , mitte et ma ei väida , et sina midagi sellega teed , aga . ah tead , ükskõik mis selle kotiga teha , ega see peab ikka vastu . jah . sest see on nii heast materjalist , nii tugev , nii vastupidav . miski ei söövita . Te kuulsite seda siin , kui te ostate külapakoti , te ei pea enam ühtegi kondoomi ostma . lihtsalt lükkab külapakott otsa ja . ja . lase minna . lisab seksikusele ka juurde . üks kott pähe , üks kott alla . kindlasti , absoluutselt . võtke seda nõu kuulda . peaksin alla panema selle see , et tegemist ei ole ravimiga yeah. . kõrvaltoimete tekkimisel võtke ühendust apteekri või arstiga . jaa . raseduse tekkimisel peame meelde tuletama , et külapoekott ei ole legaalne preservatiiv . ei ole meditsiinitoode . samas kondoomidel on ka see nagu , et see ei ole nagu 100% vaata , ei hoia ära , seal on mingi klausel . Et noh . seda küll jah , aga ma pakun , et noh , külapoekotil ma ei tea , mis see protsent võib olla . 60 . mis ma ütlen sulle , see , et kondoom võib rebeneda , külapoekott ei rebene . seda küll . jah , seda piinlikku hetke ei ole , et see külapoekott rebeneks . aga tal noh , kui sa piisavalt palju sinna , siis ei tule mingi hetk , noh , kangast hakkab välja tulema lihtsalt  et noh , jah , ütleme nii , et kui sul külapoekott on riista peal , siis see hetk on juba niigi piinlik , vaata . see on poorne materjal ikkagi lõpptulemusena nagu , et selles mõttes . see suhe on läbi või mis iganes suhe oleks võinud olla seal läbi . või ühe öö suhe , seda ei taga olema . samas , kui sa paned külapoekotti riista otsa ja ta ütleb , et jah , talle meeldib see , noh , ära kunagi teda käest lase , see on nagu tõeline kiiper ju . või siis jookse elu eest . ja või ikka , et võib-olla on tegemist . kui sa siis küsid , et mis su lemmikfakt on ja ta ütleb , et see , et pardipeenise korgilise kujuga , siis saiks , see olen mina .
sa oled ühes minu videos nüüd. Ma arvan, et see on OnlyFansis üleval. Hot ass chick oli Karl blondi parukaga. Habe ja vuntsid olid ikka ees. Ikka ees, jah. Aga kuidagi ta pettis ära oma näitlemisega lihtsalt. Sa mõtled, et miks see catering hea oli, sest sa oled videos. Nii, nüüd kui ma su siia sain. Ma maksan sulle, ole hea, pane mulle taha. Rauta mind. Mul on vaja seda konti. Aga kott pähe sulle ja mulle. Jah. Yeah. See on see merch plug. Kõige segasem OnlyFansi formaat üldse nagu. Kellel on mitu inimest, kes mis, no, naised, mehed, ma ei tea. Mõlemal on kott peas ühel või munni otsas. On ka ainult kas kotid. Nagu, ja, kas see nagu geibor, bi, see, mis, kellele? Ja siis see neid on teatai kottide reklaamiks. Yeah. See nagu see tegevus ei olegi tähtis. Null seda... Null märki ka, et see on podcast üldse. Kela podcast, see on päris... Mis asja? Nii veider. Aga sa oled nagu, no, kui ma juba maksin selle eest. Jah. Võtad ikka välja, no. Üritad ja siis sa oledki külaba kõttis sõltuvuses. Tore oleks. Sa ei taha veel, või? Tead, ma praegu vast jätan vahele. Võibolla prooviks seda kollast limonaadi hoopis. Okei. Okay. Aga võibolla pärast osa lõppu. Tead, jaa. Ma näitan ka peale osa lõppu, teen selle lahti. Muidugi. Ega, et ongi vist aega hakata vaikselt asju kokku tõmmama. Ma pakun, et mul akut eriti ei ole alles. Jah. Yeah. Mis sa arvad, kas see osa on rohkem dislikeitud kui see krooksuoma? Või vähem? No see oleneb. Kui te tahate seda OnlyFansi näha, siis kindlasti jätke kommentaar. Mm-hmm. Ja jätke like. Ja vastavalt sellele, ma ilmselt peer pressure'it olen. Jätke ka kommentaar, kui te tahaksid selles OnlyFansis osaleda. Siis ma tean, kelle ühendust võtta. Nagu. Sa võiksid teha enda OnlyFansis, panna sinna ainult Merilin Nau pilt. See mingi tüübid on. Tule kahtlane. Ei tea. Siis tuleb ka äkki mingi kroonika skandaal ja vaata. Ah, jah. Siis on hea nagu promo. See müüb. Jah, promo. See müüb. Aga, jah, kõik tähtsad asjad on öeldus, külaba kotid ostke kindlasti ära, kuni veel on, kuni fetishistid ei ole veel kõik ära ostnud. Tulge külapoodi ja õigemini siis ka Comedy Estoniat vaatama suvetuurile. Ja selline siis meie tänane episood oligi, et selline suvine palav ma higistasin. Mm-hmm. Rõveli olla, putukad olid, mind söödi. Sul on praegu ka selladega mingi sääsk, aga... Ei julge liigutada. Õige valik. Aga nüüd ongi, nagu külapoo müüja on rahulikult metsal ja karjub saatuse lehtedesse ajasõnu, et teada saada, kas keegi vastab ka. Nõnda on tänane episood läbi saanud. Mina olin nagu ikka Karl-Alari Varma ja minuga siin suurepärase päikse käes oli Ardo Asperg. Sokid ja sandaalid, 5 miinust, võsu. Aitäh. Ja, mis higi. Higi. Alkohol. Sit. Veri. Putukad. Lahinal nutmine. Depressioon. Suitsiid. Välja löödud hambad, ma ei tea. Ma kleepun. Alkoholism. Ma kleepun. Ma ei tea. Maksa puudulikult. Millal ma peaksin kinni panema? Neerukivid. Ja, neerukivid. Karjumine. Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.